Birine mi baktın deniz kızı? O gazeteyi ver. Yardımcı olmak isterdim. Ama canım hiç istemiyor. Hayatında bir kere olsun birine bir iyiliğin dokunsun ya. Ama bunu yapma. Bu başka. Bunu yapacağım. Neden? Bu kadar mı nefret ediyorsun ondan ya? Ne yaptı o sana? Peki sen bu kadar mı aşıksın ona? Saçma sapan konuşma. Tamam, vereceğim. Ama bir şartım var. Ne? Öp beni. Ne? Öp, ben de sana istediğini vereyim.